pang'ono wamai Satala pang'ono kuchitika konsesezi Satala pang'ono kuchitika Ndalama imosi kutogoza kwambiri chimene chingachitike kuti tifike kuchiphaso chisagwirika ni manja ndi kufuna kuti munthu azidziwa kuti weneweni ndi ndani. Ndingafotokoze motere kale ukapita ku banki zimatha kutenga passport ya m'bale wako ndi ukasigulisira banki kapena passport yako koma nkhani yake ife tinkagwira ganyu yoti magwira anenzeka ndamani usimangira pamanganiza andira ku banki nde tinakozekera tikasasikuta alese apite ku banki kuti pasawa mafomu kuti vomeza kuti kugwira pa ganyu yakuti akatipasagulira akaunti ku banki zanga wina anayoti ali ndi passport analibe chozika kumali kunalibe chozika ndimambo mbiri wina kuti chozika passport iyi ndizotheka ukasigulisira ku banki account koma atafika ku banki anamuganiza kuti akufuna chozika angakhale passport ali nayo zimene kalekale zimapeza kuti passport amachita nayo munthu kupeza kuti asigwala account chinthu chinako chimene chingapangisa kuti ujeni chozika chisagwirika ndi manja chikhalepo ndikusweka kama chozika chimene tili nacho lero akufotoza kuti zimaonongeka mwachangu kutayika so zinthu ngati zimene zizi akufuna kuti isamakhaleko futi akuti boma limauza ndalama kwambiri popanga zinthu zimene zizi chifukwa pamakhala kanthu kena kake kamachidoti kamaiko chizi kena kake kamakhala ngati kamoleka ngati kapasemukati choncho kapasemukati choncho kamene kamathandizira kuti katenge information ya munthu so kanthu kamene kachakonji kodula koma akapereka mwaulere le zimene kanthu akumachola akumataya zimene zimamutodolo malizono ngandizama kutusa zinthu zimenezo so kufuna kuti achepese kutaya nkono kwekata zinthu zimenezozo njira imene akuyika noti zikhala ya digital kuti foni koza kutaya koma nkhope yako sungaibese zikhabe kuboma ngope yako sungaibese sungaitaye nkhope yako ikhalabe kuboma okay chabwino Sister Blessy yeah fusole natipetati monga fotokozera brother Ipu komanso Sister Kate kunena kuti pali chosowa chimene chinalipo number 1 kuziko lapansi ndikuboma kulephera kutizindikira ndipo akufunisitsa kunena kuti wina aliyense akhale ozindikirika pakwena papezeke chinthu chimene chingalumikizitse anthu onsewo. Number 2 ndi kusalumikizana kwa maiko. Tufuna tikhale ndi dziko limodzi ngati one global village. Meto kamba one global village ndio tumenesa kwenda kudziwana ndi nzake osatengera kuti munthu amakhala kuti kapena anabadwira kuti. Kandi funo zake zomaveka zabwino chifani za matinyani SDGs Sustainable Development Goals zimene zikuyenera zikwanitsidwe by 2030 kunena kuti ineyo kungomona munthu apopo akubwera kandi mzungu kungolowa mu system SDG kungompanga scan ndi muziwani zina lake lomwe usavutika sokufusana mayina zinthu zooneka za smart zooneka zabwino ndecho chinthu chimene chili ngati muchizungu tanota catalyst kapena muna digital ID ngati kapena mediator ngati kapena mulo wa malo kapena oyankha mafunso osadziko lapansi kusadziwana kumene tili nako kusiyana kumene tili nako kuti munthu azizindikirika mmene alili ovutika azizindikira wadu ovutika alibe zakuti athandize motere zinthu zoti zooneka zabwino so digital ID kuti itheke pakuyenera kukhala chovuto chimenecho chonoti anthu fetisa madziwani ndipo ufuna kutesta vuto loti sitikudziwana komanso boma sitikutidziwa nepamene akufuna nokunena kuti ino tikhandi ID yonena kuti anthu fetizizindikirika nkhani ya severance yamweja kuti unika kuti umwini wathuso tilibe isimene tingabise chifukwa digital ID ija izitha kuti panga describe mtafotokoza kuno Sister Gate kuti kungosaina koma matenda onse ndi munasona amene asawadziwa amayikirapo ndi mene zili kusogolo kuno ndikudziwa kuti munthu mwanu ngumatse
brother. Chabwino. Masiku apitawo newspaper inalemba. Kuti thandizo lilipo lachikwanira 1.3 trillion. Inde. Oti Malawi dziko likhoza kulandira. Koma akuyenera data ya Malawi naliyese aitumize kwamene. Paja data ndi chani? Information mbili ya muntu aliyese mbili kapena nditero mwina ndikane kuti mbili yanga mbili yanu mbili ya brother Ibu mbili ya sister Blessy ipite kwa sika nde mbili tu ya muntu inaliyese ndi imene ili pachanzika ija Kuchoko imene ili pachanzika ija singa satiranda za nzikazi izakhala noli avomera kuti atikupasani mbiri za anthu athu amalawi onse sikuti atiranda za nzikazi atumiza mbiri za thuzi kuti chanzika chosagwirikacho chimene chitapite kuti kumeneko chitapite ku amenekako kutanthauza kuti boma litati lavomera kuti tipaseni thandizolo amalawi onse ndi awa tagulisidwa 1 2 tikapitanso kumene kujako sitizisowanso kapena passport chifukwa nde kuti ife tikha kuti kumene kuja mayina athu ndi zonse zathu zili kuti tili komweko zafika kale kutanthauza kuti automatically kapena moziwikirato kuti zimene zizatheka nde kuti tikhala talowa mchanzika chosatanicho sindikuziwa ngati pakumveka tu zatatu zinthuzi mwali watu akutero kuti zinthuzi zikuoneka kuti zatha omvera inuyo tikudzonanso muli nazo mfundo ena mmagwira ntchito zosiyanasiyana mukumana ndi zinthu chaka chatha timamva nkhani ya ziphunzitsi bwerani kuno zalembetseni mukheso ndi maedi ena kumafunsa kuti ife tikalembetse nawo zimenezi tikatani tazimva zonsezi amakra kubwera bweretsani nkhope zanu kuno masim card zochitika zakhala chabwino timafotokoza zopereka zitsanzo kuti akhati kumamva mbiri zosiyanasiyana zati magulu ta anthu munomo Malawi tikumaita mati bwa so ndimafotokoza kunena kuti takhati kumamva ndithu timagulu ta anthu choncho khala ndi alimi bwerani mukhale apa bweretsani nkhope zanu zakhazi kumachitika zinthuzi ndikuti zikulayo nkhani ya data imene sister Gilda amafotokoza nkhani ya United Nations Sustainable Development chanchano koko goals muli zinthu zambiri mkati mwakemo nkhani yaikulu kwambiri ya zinthu zimenezi ndi data ya anthu mbiri ya anthu umwini wa anthu kuti nokhale m'manja mwa ana achakuipa ndalamazi amalawi si zathu Reserve Bank si yathu kayendesedwe ka zinthu tivomereze sikathu kuyambira kuzisankho zimakhala kuti si zathu ndi zimaoneka kuti tili m'manja mwa anzathu ofira chikopawa ngakhale ma policies akayendesedwe ka zinthu m'maofesi abomawa m'maofesi amakampani si zachimalawi apo sitingathawepo ngakhale machalichi amene kapembedzedwe ka machalichi kambiri kaiko nkachingerezi apo sitingathawe tivomereze skulu zathu kumene sidzathu yayi ndi zambiri zayezo ndi za azungomwewa chotero ndizophweka kwambiri kupanda kusamalitsa kuti landa umwini wathu ondukasunga ndi kumatipanga control munga mmene tiukambiramo so gawo linolo takambirana poyang'ana nkhani za ndalama yosagwira ndi manja chiphatso chosagwira ndi manja zilipo zambiri zimene tingakambe zina zidzibwera ine mukapereka funso lanu koma anzanga wapano ndifanda afunse funso lofunikira lina fanda bwesa funso nena kuti kodi chitachitike ndi chiyani kuti chititengerefe ku ndalama yosagwira ndi manja so afotokozapo mfundo zingapo zofunikira koma funso langa nali kunena kuti kodi kachinyama kotchedwa artificial intelligence mukukadziwa
Yeah. Aha. Pali kulumikizana pali kulumikizana kwanji pa nkhani ya artificial intelligence kapena ningofunsa mwachidule chabe mungofotokoza mwachidule Sister Gertrude, artificial intelligence ndi chani? Mukanga limondi bizimusa bangono munachoka hapo koma ndimayembegezera kuti fati mayankha kuti chimene chitatibwerese kuchosagwirika chanzika koma chimene chitatibwerese ku ndrama yosagwirika pamene ndimakangati kuti kangati kumene kusiti nafike timakamba zaku chimene chitatibwerese kuchanzika chosagwirika kuleko kachinyama kamene ndikufunsaka katitengeranso ma Steven awo kuphatikiza ndi mfundo zimene mwalankhula zinji ndipanga process imeneyi kuti tinati chanzika tinati ndrama yosagwirika ndiye ndakangati ndili pambuyo kulingalira ndipayika ndikuti yabwera mukangati mondizizimutsa pang'ono ngati ena awo konzero kuyambako atayambako ena tomuyambe. Artificial intelligence ndi chani? Ulikoza kuyamba? Kuyamba. Okay. Tikatenga mauwo kwa maswira paokha. Artificial ndiye kuti chinthu chonse chachilengedwe. Anthu amathoka ikidwa mano oti simano awo. Zimenezo zimano za artificial. Intelligence ndi nzeru. Ndiye kuti ndi nzeru zonena kuti sizachilengedwe. Zimene zikupangidwa develop, zimene zikukonzedwa ndi zinthu zimene saliso zachilengedwe. Okay, mwalikibra. Ndikupoyanga bondifusa fuso. Tingopanga mawo kawo kuti artificial intelligence ndi chani kapena kachidako ndi chani? Kachinyama kuti artificial intelligence ndi chani? Ndeni mafunso kuti artificial intelligence yo kai ndi chani? Zina loka? Koma mukhoza kuphatikiza kuyankhapo. Zina lo ndimene afotokozeramo. Kuti tikoza kuzirekeza kuti nzeru zozama zimene munthu zikhoza kumposa kapena kuti nzeru kutofera munthu umene munthu ali nawo. Komano kali muzere zonawo muli mapulogalamu osiyanasiyana amene akugwiritsa ntchito muliwo ndi artificial intelligence. Mwachisanzo panopa ndi ma artificial intelligence amene atchuka pakati pathu ngati Bing komanso ChatGPT. Amatha tikoza kuti ChatGPT amatha kugwira ntchito ngati library yoposa Google. Chifukwa choti imatha kukutengera nkhani mwachangu kwambiri komanso muchinenero chako. Pamene Google imafunikira English yokha basi. So ndi kachida kamene anthu tikutofuza kuti ndi kachida kamene anthu akugwiritsa ntchito kufufuzira zinthu muchinenero chawo komanso kupezera mayankho kukhuzana ndi chipembedzo kaya za mziko ndale chifukwa ikoko kama kukula nkhani iliyonse imene inayendera. Fonzi za machidule. Chabwino. Sister Gertrude mwinano ubongo wabwereramo. Ine ndigwirizane ndi zinthu zimene kamene ndimayankhulidwe amene ayankhanza ngawiri onsewo. Mwina kungonjezera kuti ndi nzeru imene siyachilengedwe ndiyochita kupanga. Kuphatikizira zimene anena brother Ibu. Tikhoza kunena kuti artificial intelligence ikupanga imatha kupanga zinthu mwina zingapo nthawi imodzi zimene mwina munthu akanatha kupanga kapena so mwina sangathe kupanga kapena kupanga m'malo mwa munthu. Mwina chidule chake mungonjezera pamene za yankhulidwa kale. Munjira ina tenene. Mafano ngoyankhulapo. Kutengera ndi Baibulo tikoza kuti tikamiti kukoza kuyimira ngati mulungu muthupi.
kapena kuti mzimu woyera tikamalowa mkati mwa malemba ndikukhulupirira tigunda kwambiri mavesi amene akukhudzana ndi nkhani zimene zizi kwambiri ndipo zimveka bwinonso koposa amene zikumvekera pakadali pano. Komano tikhonza kuonjezeranso mfundo onena kuti artificial intelligence ndi nzeru zoposa umunthu, chifukwa pakadali pano tatifunsa artificial intelligence kunena kuti kodi galimoto imene akuyendera Martin ifika nthawi zanji mulilongwe, amene yotu ayankha momveka bwino kuti amene akuyendera pakuti ayankha m'masekansi ndiponso ayankha m'masekansi. Ndimukhoza kuona ndi nzeru zimene zikuposa mene ifeyo munthu wathu ulili. Mu nzeru zimenezozo muli china chilichonse chokhudza moyo wa munthu. Takamba nkhani za chipembedzo zili mene momo, tukamba nkhani ya history mbiri ya dziko lapansi mene momo ndi muchimake mwa zinthu zimenezi. Tukambamo nkhani za ndalama iyo sagwira ndi manjayi amene inde mwini wace akumafotokoza momveka bwino zimenezi. Nkhani ya ziphatso za onzika osagwira ndi manja kuteko kumphikako ndi kumene kuko. Brother Ibrahim nafotokoza kunena kuti nthawi ya Kamuzu makada amene anthu amadula aja panali kusiyana kuti makompyuta ku Mozambique ndi ku Malawi ngakhale aliso ochepa mu nthawi imeneyo mwinaso apo sidzimalumikizika. Komano dziko lapansi tikabwera kuyambira mu chaka cha 2000 imatchedwa kuti Y2K imene apangitsa kuti makompyuta pa dziko lonse lapansi adzilumikizana mokhazikika mu server imodzi, kuti pabwereno nkhanija ya www. Nchimene chinapangitsa kuti mu 2001 pa 11 September chifukwa chakulumikizana kwa makompyutawo munthu wochedwa Osama bin Laden akagwetse World Trade Center ku America. Chifukwa adanena kuti ndikuti amalumikizana mosavuta kudzera makompyuta. Anali kuyeserera kuti tiyese kuti zikhoza kutheka anthu kulumikizana ndikupanga drive zinthu chipwirikiti ndikubwera ndikuthekadi. Adapeza kuti ndizotheka. Ndimukhoza kuona kulumikizana kwa makompyuta kumene kuku ndikuti nkhani za ndalama ija kuti akhonza kuyisaka ndalama ndikuyipangira programu ndalamayo zinayamba kutheka. Kuti ndalama choka continent ina pita continent ina kalikali kunali njira zimagwetsa ntchito za ndalama kuchoka dziko lino pita dziko lina tingatchule njira ngati ziti. Mwalimva funso langa? Ndimafunsa kuti kalikali kunali njira zimene ino ndalama zimatumiziridwa kuchoka dziko lina kupita dziko lina ngakhalenso mkati mwa dziko momwe ngati Malawi munomo tingakumbukire njira zake zimene tikuzidziwa. Western transfer, Western Union, matibwa angati telegram yes imene ndikukumbukira ine kuti ikakhala kalata imatumizidwa ku post office kuzera mu papers koma nkhani ya ndalama imakhala telegram khangani. Ndi njira zambiri zachikalekale zimene zimatenga nthawi yayitali. kuti abambo anga amagwira ntchito ku South Africa kutheba kumabwera uthenga ku post office kuti kwabwera telegram ndekuti tumiza ndalama kuti amayi apite. Ndikukumbukira ndithu nali telegram ya ndichoncho. So mukhoza kuona kuti njira zimene zijazo kuyambira chaka cha 2000 kusintha kunabwera kwakukulu kwambiri kuposa zimene zinali zaka zakumbuyo. Ndifake lero tukwanitsa kuti munthu akhoza kutumiza ndalama US dollar pakadali pano kutumiza munthu nkulandira pompo pakadali pano ku dziko lakutali.
ndimafuna kuti ndi chiganizo chomvetsa kuti artificial intelligence panga zinthu zambiri zilithangatire funso lija lonena kuti kodi chitachitike ndi chiyani kuti anthu afike ponena kuti ayamba kukhala ndi ziphatso zaunzika zosagwira ndi manja, ayamba kugwiritsa ntchito ndalama yosagwira ndi manja, pakulumikizika kwa zinthu zimenezi ndi artificial intelligence. Mwalimva funso langa right? Atayambe kuyankha ndani? Mwati kulumikizika kwa ziphatso zosagwirika, ndalama zosagwirika ndi artificial intelligence. Ndi choncho. Kubwera pa step chonoti chitachitike nchani waja kuonjezera amene anthu munayankhira bwino muja kuti step ina imene achitike apa ndi akulumikizika kwa zinthu zimenezi ndi artificial intelligence. Brother, kholo la digital currency, kholo la digital currency, digital identification, kholo lake ngakhale social media, kholo lake ndi AI. Mwina mwa simple kuyankha kwake kutha kukhala kumene koko. Chifukwa nena kuti AI yu ndimene ikuyankhula za makompyuta, imene yatenga nzeru ya munthu ija, imene ikuchita matask amene anakachitidwa malo mwa munthu, kapenanso muja tachitira define artificial intelligence. Ndekuti china chilichonse chikulowa muti chokhuzana ndi munthu. Kuteko zijamanena Sister Bless kuti anthu azionedwa pena pali kusafika zimene imanenedwa ija. Ukhala uli kuti kuli dziko liti, kuteko chimene chocho chindizira zimene zozo ndi AI yo. Kuteko digital identification ipo panda AI sizingatheke. Opanda or digital system, yapani ngoti digital system ikulumikizika kwambiri kapena ili ndi kuthekera chifukwa cha artificial intelligence. Tikati social media, tukukamba Facebook, tukamba WhatsApp, tukamba zonsezo zili under AI, zikutheka chifukwa cha AI. Lero mukamata ipa umatha kulemba TJE, ukufuna kulemba Z. Akakuitsa koma iwe ije makakupanga correct. Kuwika H malo mwa J. Zimene ziyani ntchito za AI. Pali mafunso ena onena kuti ukutaipa pa phone kaya pa laptop. Ukufuna kufunsa ulipa mwina ungonena maonena kuti roses kapena rose. Rose ndi dzina la munthu. Ikubweresa kuti rose ndi duwa, komanso maluwa pali ena yellow, pali ena aufira, ena awaiti. Kuteko zimene chako ndi ntchito ya AI. Ndiye ngati tikukamba nkhani ya digital identification, digital currency kapena money system, zimene zingamabweremo sizingatheke popanda so AI yo. Sizona kuti kholo lake wazonsezi ndi AI. Mwina kwa pano ndithere pamene ine ndikhoza kulowa aposo. AI ali ngati agent. Sasala pangono amai, Sasala pangono kuchitika, sonsezi Sasala pangono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito kwa dziko lonse, munthu aliyense atazipembedza Sande, wina aliyense
Chichindo patsanja lake zonsezi Satala pang'ono kuchitika zonsezi Satala pang'ono kuchitika zasala pang'ono amayi Satala pang'ono kuchitika zonsezi Satala pang'ono kuchitika Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse munthu aliyense atazipembedza sande Satala pang'ono kuchitika zonsezi Satala pang'ono kuchitika musaderekawa amayi sandawi musadayetima asese sandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatipimba ife ndi mapiko ake zonsezi Satala pang'ono kuchitika zonsezi Satala pang'ono kuchitika musaderekawa amayi sandawi musadayetima amono sandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatipimba ife ndi mapiko ake Satala pang'ono kuchitika zonsezi Satala pang'ono kuchitika tiyeni tonse oimba tiyeni tonse tikhale cheru zonsezi tiyeni tonse tikhale cheru oti kusacheka Ambuye afunate kusatenga ake kuti akafume tiyeni tonse tikhale cheru zonsezi tiyeni tonse tikhale cheru